Hei, Mina siin. täna ma teen siis challenge'id, mille ma olen ise välja mõelnud ja kohe kuulate ka, mis challenge'i nimi on. Challenge'i nimi on siis hüppa külma vette, aga ära karjuma hakka. Ja hüppa külma vette sellepärast, et ma tegin, et me puhastasin basseini ja panin sinna külma veeni, et ma hakkan sinna siis hüppama. Ma panin siis selga mingi vana mingi särgi, mida ma nagu väga ei kanna, siis ma panin ujumispüksid. Narmi. Meil on see jääkülma vett täis ja nüüd lähme palume mu ema filmimisel appi. Plus me värvisime just neid terassi. Saime mu ema nõusse, aga kuna mul hommikul hakkas kõrvlampi lihtsalt valutama ja nüüd on võits paremaks läinud, siis mu ema lubas mu pead vee alla panna, nii et me lubatame rätiku. Noora, mis sina arvad sellest challenge'ist? Au! Okei, oled sa vastu meiga rahul? Võtan Ameerika ma. Ma põhimõtteliselt varastasin selle meelja hotellist. Mina ei tea, kas ma varastasin, aga lihtsalt võtsid selle rätiku oli hotellis. Ma absurskasin. Läks. Okei, nüüd ma teen seda mõtetud asja, mida ma tegelikult väga ei tahaks teha. Kolm, kaks, üks. Okei, tegelikult see ei ole väga hull. Okei. This is not fun challenge. Okei. Püüa! Okei, nüüd püüpan siia sõõriku peale. Ja nüüd üks kord veel mõtta. Hiljem, kui ma olen selle mõtetud challenge'i läbi teinud. Okei! Halb mõte. Minu riided on märjad. Ma ise olen märg. Absoluutselt märg. Kas ma hüppan korra teiega ka vette? Hea küll, kui mul telefon surma ei saa. Ma pean oma jalad ka puhtaks saama. Ma ei tunne oma jalgu. Okei, kuna viima videos saab filmida ainult 5 minutit ja see video on nii lühike praegu. Siis! Võtan, et ma mu telefoni võtta. Siis ma loodan, siis ma tahan, et see video oleks veits pikem ja mina lihtsalt chillin siin. Ja kuivatan oma särki. Tõeline vette kükitamine. Okei, nüüd ma tulen kõige välja. Ma jään haigeks. Oi. I am so done this. Okei, märg särk on ju. Märjad ujumis püksid. Märg pea. Ujumiselt ma ei saanud oma kõrva panna. Läks kõrva mul ei näid, et... Ma võtan oma riided ära. Räige geenius, ma unustasin oma rätiku välja. Ameerika ma sponsoreerin sind. Noora, sa ei kujuta ette, kui halb seal jäävadis oli. Okei, tegelikult see oli päris mõnus. Segal. Kus ma varin? 200 aastat ja kuud hiljem. Okei, that was funny. But I speak English. Okei. See oli huvitav, mulle meeldis see, aga veits külm oli. Õigadest ma olen saanud kuivad riided selga mingis särgi ja sa tõevad püksid. Tõesti cool. Ja nüüd ma lähen võibolla rattaga sõitma. Okei, ja olemegi raportinud siia õue. Ja nüüd on meil vaja ka muideks varustust ja ratast ise. Saabugu siia ratas. Pum, ja ratas on siin. Kiiver peas. Aga kuna ma olen nii laisk ja loll, siis ma ei viitsinud aiast välja minna, nii et ma olen aias. Okei. Ja ma lihtsalt... Okei, siin nüüd tuleb mägi, nüüd tuleb mää. Ai, isen! Mida kura? Ei oska nii jalg rattaga sõita. Okei, aga selle lõpetab... Ma pesen nüüd oma ratta ära. Okei, rattasõit oli väga lühike, aga nüüd ma hakkan seda pesema. Inimvõi, ma ei tea, miks see rekordis. Aga nüüd ma pesen oma imega onnist ratast. Aga jah, ma kindlasti lõikan selle rekordi, mis välja suutis mul aega. Aga jah, tšau!